ខ្ញុំបានពោខ្ញុំនៅក្នុងពេលល្ងាចនេះស្មាចង់និយាយអំពីវិន័យបន្តិចនិយាយអំពីវិន័យរបស់អ្នកបួសតាក់ទងរឿងការបួសណានៅក្នុងពេលនេះស្មានិយាយព្រះវិន័យដើម្បីញោមបានយល់ហើយញោមយកទៅពិនិត្យមើលតើការបួសរបស់លោកសពថ្ងៃហ្នឹងអាចបួសបានឬមិនបានបងដែរអាត្មានិយាយពីរឿងការបួសជាសាមណេរខ្ញុំស្គាល់ហើយសាមណេរសាមណេរនឹងគឺអ្នកបួសដែលមានអាយុក្រោមពី20សំបីថាអាយុ19ក៏មិនអាចបួសភិក្ខុបានដែរឲ្យតែខ្វះ20ណាខ្វះតែមួយខែក៏ដោយខ្វះតែមួយថ្ងៃក៏ដោយខ្ញុំខ្វះតែមួយថ្ងៃក៏មិនអាចបួសភិក្ខុបានដែរសម្រាប់អ្នកមានអាយុចាប់ពី20ឡើង20ក្នុង20រាប់ចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅណាមិនឡងយប់ហើយដល់ថ្ងៃហ្នឹងឲ្យតែ20អាហ្នឹងអាចបួសវិខុបានប៉ិនបើក្រោម20សំបីថា19ហើយពេញខែខ្វះមួយថ្ងៃក៏មិនបានដែរអត់បានទេរាប់តាំងពីក្នុងពោះម៉ែមកក្នុងពោះម្ដាយ7ខែទៀតទៅ8ខែ9ខែហ្នឹងសម្រាប់ការបួសសាមណេរមានអង្គ3ដែលអាចបួសជាសាមណេរឡើងណាទី1សាមណេរនឹងត្រូវតែកោសក់បើមិនកោសក់បួសឡើងទេសាមណេរកោសក់កោពុកមាត់អារឿងរោមភ្នែកអត់តាក់តោខ្ញុំណារឿងរោមភ្នែកនេះហៅរោមភ្នែកហើយពុកមាត់ពុកចង្ការពុកមាត់មួយពុកចង្ការមួយហើយនឹងសក់មួយសម្រាប់អ្នកប្រាថ្នាបួសសាមណេរត្រូវតែកោដាច់ខាតប្រសិនបើសល់សក់នឹងសំបីតែមួយសរសៃឲ្យតែវែងមួយសរសៃហ្នឹងវែងលើប្រមាណជា2ថ្នាំងដៃអត់អាចបួសបានទេបួសឡើងទេសូម្បីថាមានចិត្តបួសប៉ុណ្ណាក៏ដោយយើងមិនអាចនិយាយថាអេអ្នកបួសគិតតែរឿងផ្លូវចិត្តតែបើគេចង់បួសហើយតែតកតងរឿងសក់ហ្នឹងអានេះយើងអាចនិយាយបានប្រសិនបើការបួសក្រៅសាសនាព្រះតែបើចូលបួសក្នុងវិន័យរបស់ព្រះព្រះអង្គជាមនុស្សល្អអន់ព្រះពុទ្ធជាមនុស្សមានវិន័យដល់ពេលអញ្ចឹងការបួសក្នុងសំណាក់ព្រះអង្គក៏ត្រូវមានក្របខណ្ឌមានវិន័យដែរมันអាចចេះទៅធ្វើលេងៗបានដែរមិនដូចពួកអ្នកបួសក្នុងក្រៅសាសនាពួកប្រតិភិជពួកដេរថៃពួកតាបោះយាយជ័យហ្នឹងគេចេះតែបួសទៅឲ្យតែមានចិត្តសង្វេគនៃណាយចកម្មពាក់តែសម្ពុតខោអាវជាពោស្បៃតាមការយល់របស់ខ្លួនទៅខ្ល้ายជាអ្នកបួសហ្មងពួកអ្នកបួសសំខាន់រឿងផ្លូវចិត្តតែនៅក្នុងសំណាក់របស់ព្រះសម្ពុតព្រះអង្គជាមនុស្សមានវិន័យអញ្ចឹងសាវកព្រះអង្គក៏ជាមនុស្សមានវិន័យដែរត្រូវតែកោសក់ដាច់ខាតសម្រាប់អ្នកណាដែលមានសក់ខ្លីស្រាច់ខ្ញុំដូចថាញោមប្រុសណាបរោះឲ្យណាដែលគាត់កាត់សក់ដូចអាត្មាអញ្ចឹងណាកើតសក់អីអាសុខសក់សក់ខ្លីខ្លីនេះມັນចាំបាច់កោសក់ក៏បានដែរឲ្យតែសក់វាខ្លីមែនគឺថាខ្លីមិនបានប្រវែងពីធ្នាប់ទេអានឹងបើសំបោះបោះបានតែម្ដងទាំងដែលមិនបាច់កោសក់នោះណាអ្នកកោតងោលស្រាប់ក្តីអ្នកមានសក់កោរួចឲ្យដោះមិនលើសពីធ្នាប់ក្តីពូសក់លោកអាចទុកបានប្រវែងដែរបាយនេះឡើងលើបើបើទៅដូចទឹកយាយប៉ណ្ណិលោកសម័យមិនទុកទេបើទុកយងអាក្រក់មើលអ្នកស្រុកថាងអបៃប៉ណ្ណសម័យព្រះលោកទុកសក់វៃហ្នឹងកុំឲ្យលើវៃហ្នឹងតែសម័យទុកសក់តាលើបន្តិចគេថាឯងនឹងរំធំបាសឥឡូវប្រឡំពាក់មុខទៅរំឡើយយ៉ាងទុកសក់បានយូរឯងទុករោមភ្នែកក៏ញោមថាទៀតញោមក៏អំយល់សម័យព្រះលោកទុករោមភ្នែកតាំងពីបោះមកមិនដែរកោទេឲ្យសក់នឹងវែងមកថ្នាំងដៃខ្ញុំគាត់មើលវៃណាទៅហើយពីថ្នាំងដៃទៀតដូចតែកុហកបាត់ហើយហ្នឹងសង្កប្រហែលហ្នឹងណាហើយសមជាពោធំធំផងទាផងមើលទៅដូចតែញោមហ្នឹងនិយាយឲ្យញោមបានយល់ញោមត្រូវដឹងក្នុងរឿងហ្នឹងខ្លះស្ដុកញោមយកទៅត្រួតមើលតើការបួសហ្នឹងឡើងមិនឡើងបួសជាអ្នកបួសមែនអត់ក្នុងវិន័យរបស់ព្រះណាតាមធម៌វិន័យប៉ិតមែនអត់ពួកញោមគាត់ចេះឆាតសួរស្មារតាមប៉ិតទៅស្មារនិយាយរឿងយ៉ាងចឹងញោមដូចដូចថាវាមិនសូវចាប់អារម្មណ៍ក្នុងរឿងអ្នកបួសនេះអីចឹងនិយាយរឿងផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គាត់រឿងសង្គមរឿងអីណារបស់គាត់បាទអាក៏និយាយញោមបានដឹងខ្លះទៅវាជាការយល់ដឹងមួយសម្រាប់ទៅមើលពួកក្នុងប្រទេសយើងមានពុទ្ធសាសនាអ្នកបួសច្រើនក្នុងការមើលមនុស្សតើបួសមែនឬមែនអញ្ចឹងណាយ៉ាងហោចនោះក៏ដឹងថាអ្នកណាខូចអ្នកណាមិនខូចដែរអ្នកបន្លំអ្នកមែនទីមួយត្រូវតកោសក់ញោមកោសក់មិនសាទៀតកោសក់កោពុកមាត់ពុកចង្ការមិនមែនរូបភ្នែកទេភាសាបាលីថាកេសៈមាសុអោរាពេទ្វាអាកេសៈនោះគឺសក
đó về mà sậu nó cứ bột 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 chừng cả vì sao lại cả mà sậu men rôm phanh chứ tích thật khơi cái buôn mình cào rôm phanh tham men đã buôn rồi nhóm bây giờ nữa mình tẹt tàu rồi rôm phanh thế còn thà ca mình cào rôm phanh nữa sập vì mình lo mơ rồi cái cào không đi ta hỏi mà thật tục ngọt ní mình thấy và nó về tăng pina pina mà cái cào dù hỏi được bây giờ mình cào rôm phanh buôn cái thà bộ nè và lòm buôn dụng láng rôm thông bại chẳng từng cái cháo ba này nhóm nhưng cháo bảy được cào rôm phanh và rôm phanh mình tẹt tàu thế rừng rôm phanh mà phạm nhôm bệnh đắng cũng che tẹt điện luôn khó thân đồng kể sạ mà sộ phục mót phục chẳng cai nó sọ này ấy và san ba sọ nó bị clay sạch hao mình chạm mạch cao của bạn này nhôm tự bốn nhôm cắt sọ bay ấm sọ clay sạch lơ lô tạm mình tít tự bố bàn bỏ ngọc bao ta lơ pi thân nọp tại bữa lơ pi thân nọp xong bay sọ là mà chục đôi con khmer nhá ừ sọ mà ta sai cái đòi cả bố nọt láng đạch khát mình rộp thay chỉ sao mà này nếu chia vị nấy rồi bỏ bè nhôm châu từ nông cầm hôn na đại kê miền mục miền mót của kê miền chữ bạc vì đây này ta khó lẽ khăn để cả kê mà tích cứ ọt vào đời kê mà ấy châu ca nghiền nhận đấy ca nghiền rộng xì đâm bay dọc dù môn châm tập bè mấy con kê miền cọp khăn miền đấy miền ca bông cọp một chiếc châu tùm rộm ca bố rộ bò ca bà bà chia nước nông xâm nạ rộp bột ọ chà nhắn rừng ích miền vì đấy miền chữ bạc rừng ích mình tăng tải mấy đôi là thị sát na phụ bà đệ vì chủ phụ bà mình á chờ thơ ích bàn tạm trận rồi mà bà ngọt thì cả bộ nông thôn bên đây bỏ vào bốt trở miền trở bật tới tam chữ bạc bên đây bỏ vào cả thà ai nhà nó bỏ bẹ mình ai cũng tiền bán này bà mình thứ tám cứ ọt tôi trên ai miền chất trong bộ rồi ta mình thứ tám cứ ọt trở thứ tam bỏ bởi nè mình thứ tam bộ hai tam bằng nắng to tới chỗ bố ông mình quạ mình bán prap ở thứ tam bên đây thứ mình cả ọt thứ tôi bây giờ bằng nắng thứ tam bỏ to tới đạp xe khá bỏ ở bật tám mình tiền bình bật tốc những ta là tam mà giang tới việc mình men chỉ lộng bài phải không chấm này đi đi ông tìm môi nó đặt mai cái bông giấy xong rồi sao mà nấy ra tờ cào sọ một bể bố xong rồi ông tìm phí cái hai thà cơ đông xong vodka sao vậy miền này thà nè bố sao mà nấy nó mình ai ăn chỉ vô ấy trời tầm miền chỉ vô giang hỏi nó pì thì mỗi cái ảm đập liền này cào tờ bòn tìm phí chỉ vô nè bập cơ đông chơi về chỗ bốc cầu này tham gia cầu này men khlum này khlum đi luôn tập bản bản nó gọi khlum này gọi là cầu hay chỉ vào đó pi thoải mái đá cứ xa mà này nó mình chạy bay đâu ấy còn là bọn còn là châu từ đâu ôp chia cứ bị khổ này ông bố ôp chia cái nó kim biên chỉ vào hơi sai cái thềm ao xa mà này nó tay mình đòn cái chui bằng cái chui cao sọ ao cái chui cọ sờ vu ao ôp chia nữa tam vì đấy hơi vô chữ rồi chỉ vào ao tiệt từ đâu pi na cái đó ao tập bản ao xa mà này nó pro chặt tụt hai chỉ câu là thôi hãy tạo tàu rừng on tp nước miền đây thả mất đại sầm khán trong tha p để lột tự bố lột bờ chia bờ chân chỉ vô nó chia bỏ lột châu tự nông về hía nè thoại cùng ôp chia nâng hái tập nhom cana sầm bố chuỗi buộc nhom phong bộ bị chẳng hái ao chỉ vô nâng từ lột ao chỉ vô nâng từ lột ôp chia nâng tới ao chỉ vô nâng một còn là bọn nâng quên nhỉ hãy tập thành này châu vô từ sri tầng mà mình chưa nói tới sri ao luôn ai này mà đòn bà mình dẫn tới tập đẹp bài bài hàng mới nè na môi chê bằng ca sợi bẹ nữa bị khẩu cái đây xa mà đây cái đây nó châu chui sợi ao còn là bọn nè prà kê của bán sợi bẹ ao xa mà đây nâng to của bán prà mình xa mà đây prà côn còn là bọn nâng của bán sợi ao luôn này thêm đó của bán anh đang tự bài buộc bán đó nhúng và sân bao nè na môi bẹ chỉ bò từ sạch ấy anh tự bù sân vậy cào sọ cào ấy luôn ai sạch bài hết sao bật lên chỉ vô mà cái đồng smile buộc nhom cái na phó ở bàn này vẽ chỉ vô lúc này ở bàn này trai tại ôp chiên nó bật qua bàn bàn nên chỉ ca cầm nọ bật đèn trai tại ôp chiên nó chơi mọt rồi ôp chiên nó chặt tông thay chỉ ơi nó bật câu nừng nó bật sang đây nừng trai tại lúc đang lứ trai tại tua squat pi lúc cái đàn một sóng thả lúc bàn ao chỉ vô tại hói hói bàn bằng qua bài luyện mềm mềm nhẹ nâng và lo màu thuận ấy làm bài bệnh chuyện chẳng nè này mình men vào lò máu luôn ấy thì cứ ôp chia nước bạn ao chỉ vô nước mốc xong này hai bạn prap bạn xử lý tiền mình men xử lý luôn ấy nhỉ nè nào mỗi để pẹt chỉ vô tới luôn ấy ở ba đấy nhung thế tháng chọn bộ đó là vậy ngày mỗi nữa nhôm nào mỗi nữa ô thôi ta nhôm của vùng mới chọn bộ đó là cào sọ cào ấy sát tiền chỉ vô mất rồi xong bộ món ở bàn
bột lá cái nhung sống bây ta ôi lấy đồ ôi chiến ở dô cả cửu nó ở dô cả ở sơ sơ ọt bàn trẻ thả ọt bàn bạch khát bột lá trời thật tơi khuôn tê ao dù vô tôi ôi chí ao bụi bà ta châu xe liệt rưu bà kê chui xe liệt nè anh ta hiện xe liệt luôn anh tơi trong ọt bàn thì bột lá thì nè chị ông tí bì ná bạch khát nâng chỉ vì này bỏ vết ná rưu dương cực thả cua xóm rưu cua xóm ấy phơi chật ấy nâng rưu bỏ nhôm và là châu thật nông xâm nạng bỏ vết trời thật tam bóng chấm nay ông tí bấy cứ xa ra nạ cùm ai xa nạ cùm nâng miền này tham bách sâu bột thang xa ra năng cà cha mị thò miang xa ra năng cà cha mị sang khang xa ra năng cà cha mị bay đòn xâm rạp nẹ nà môi đại thạ cao khả mình tôi bê ủ thô đi khả mình nè thamà khó tử mình khả mình nà đại vì tôi bê rưu thạ thông cả đòi thamà mình bạ cả co nông vi on thạ cao bột thang xa ra năng cà cha mị nó thạ trở thạ mấy cơm trở bột lạ nghe hay cái lái nó của bạn tiếp nè, tôi là chết tha, sột bột thang tê tê giống, thòm mèng sang khang tê của bạn tiếp, tôi là bột thang xà ran nang kê cha mị cái sột giống, thèm mèng xà ran nang kê cha mị sang khang ở từ bị sa bờ lấy bỏ kia, ai sột hôm nay giống thằng nhom sôm đo bột bột chỉ tì păng, sôm đo bột thoi chỉ tì păng, sôm đo bột xong chỉ tì păng ắt bàn, từ vào bị sa bờ đấy, tạm cả bông quả bỏ bỏ, từ riêng đằng sau muốn bột ปดแทงสนางกระชามิทอมแมงสังเคียงทายตรูทานากระบวิวกหัดสันบันไอจะทาบานนั่งสำหรับเนี่ยบัวแล้วบ่เนี่ยโจตบัวนกทาตรูก่อนขมิ้นนะกอดทมหรือมอมกอดไอทาตรูแต่อุปเชียตาเนี่ยเอาสั่งบะทมิ้นอุปเชียจ่าจนกาตึบะทมิ้นจนกากระกอกัดสไลต์จนกาตึทมิ้นมันบะกระกอมันสไลต์ปั้นอัดโยกายถึงอ่ะก็จะตะเลิกถึงอุปเชียถึงดังจะใส่cái chè rồi nhiều rồi nó tan láo láo mạch khoa lên chè làng đấy miền dồn miền cài đúng không xây công biển xây công biển đang tà làng của bên chia đào bùa cho tôi lôi tới ở chè sốt bùa làng tiền to tầng pi khang đó tầng nẹt ao sơn tầng nẹt sông sơn đó sông sơn ạ cũng đúng chè tầng pi sốt trời tầng pi khang bột thang sơn năng cái cha mỹ thèm miang sang cái hàng đó bay đò ngoài địa rồi tha trời tầng bay đò อันนั้นกรณ์ตัดโซ่ท้ายรอบท้ายจีซามันเองขนมทอเป็นในบ่อเปรี้ยแต่มันน้องจับตังไปเปรี้ยบัวนังหอยอุปเชียร์ตะปราบอันนี้ไอ้เตอร์ไซเนอร์ดีไซน์บัวนะตีมุ้ยเนี่ยบัวปราบอ่ะดาบันบาดเนอร์กราวน์คูลเชอร์ปราจิปเปอร์บางสกูลชันถน้ำตรามดาวตึกหมดตอนเบียนการอันนี้เลิกเลยท่าแล้วนึกบ่เกย์บ่เกย์จะขันชันจ่อไม่จะดาบันได้บ่เกย์บ่เกย์ท้าวไงบ่ไงไอ้นู่นมาเก็บไปเก็บจีบอ้าก็ย่อจ่อหน้าตะดาบังสกอลมีขมเอาไว้หน้าตะย่อที่ยัดเวียนเตะจีบอ้าเก็บไปเก็บปลาในมองตื่นแล้วไปดามไปตามตะโมแล้วเสพติดเยอะงานช่างงานได้ชันตื่นก็ติดตามตะโมเลยนะชันการเตะก็อุดไปดามแล้วเนื้อโกลเชอร์แล้วมันโกลเกอร์เชอร์เชอร์ไม่จีกัดไปเฮียกับเธอรอบเมืองนราเนาะโยงกับตะโมลอยกับเธอเอาหนึ่งเนื้อตื่นการันได้เลิกเลยจังคนไทยปรับเรื่องบุญญาณนั่งเฮาอีกก็มอบบุหอยปังไม้ปังเออปังกีปังไอ้ดาครูนายดาบันปราจุโปตามมาโรคบานไอ้ปราถนำพิจิตรเนี่ยใบตามากาเปียรูกับนั่งเองปราเสนาสนะมาลมมชิดอกปรับจังไอ้ตะเวียจะเรื่องบุญญาณนะสามันเอมันเอาลุยเกเตต้องใบตามาสมัยมาตาไซก็มาลุยได้เมนเจียงถาต่อลุยบอกทองดงเนาะมันหาแต่เจ้าลุยระบอกติ้งตุ้ยกับเปย์กับปอกระบอกซีระบอกเลนไอ้ที่อ่อนดิอ่อนใจเรื่องเลนี่น้องวินัยบอกเพื่อเมียนใจแต่กับเขาเลนกับเขาหนักเบย์สบายอ่อนเมียนนี่ใจแต่ก้มกับเขาเบย์ขาดเตรียมหมอดจอดยังมันอ่อยกับเขามันอ่อยลุ้ยมันอ่อยสำหรับสัตว์มันอ่อยเซตเบย์ทนยงยุ่งละเซตเบย์ทนพอบอกซีพร้อมนะนั่งจะปรับเรื่องหนึ่งนั่งใจไปเรื่องการบูซามันได้ทำไมใจสังเข็มนะเอาโยมมันเธอเบย์โยมเธอเป็นนั่นเบย์ตีมุ้ยซามันได้เธอตะเข่าสอกเบย์บัวนะไอ้ตราแต่เอาจีวอนต้องอุปเชียคือจ่าครูบอกเกนุ้งหาเกนุ้งเอาแบบเป็นปลายสิ่งนั่นตีปีดอกปีตีใบตัวแต่เจ็ดสูตรกดแทงธนากระชามิ่งจะบาดตั้งปีคางเฮนดำมาคางนามวยทาบ้านทาคบอดบานอดเหล่าบุษามเนตรบานเนี่ยดอกปียังโยมเมื่อสอบไงไปจับตามมาในตัวตัวเมย์เมย์ตึกเปียจีวอไอ้ลูกเนนจีรัฟลาณาจีรัฟลาณาโยมกระทำเหมือนสกัดเลยไปให้โยมแม่ส่งเต้าหมดนั้นปุถียงสนังกชามิปุถียงสารนังกชามิเทียมแมงสังเทียงกิตรูทานบ่เวรนะ
tiệt thèl thần nết nó cứ hận vì một vì miệng buồn á, rồi đừng gọi tha trời ọt, hồi còn khmer tôi bà dụ bị đàm nói về bà nhà tha bờ khmer nà dụ cầm đọc pram chín năm mà nói bùi, nói bùi, đọc về sao mai khang cầm mốc miền rừng ra thấy cầm đọc pram chín năm của tha chỉ ba đại bà nhà thằng trắng, tôi chỉ cầm đọc pram chín năm cái đó còn khmer cái đó, ao từ kia nó đang bay đang chơi ngon lo, ai miền tập mặt tập hiệp chặt đông đây cháu ai mà chờ một bàn, ủa thọ là cái vùng quỳ lên làm này miền cái ai nào mùi mà tôm bị mục chẳng ai chặt đông đây cái với đây cái ai bán mình và phần đang ngồi bùa bán rồi số bài thải dụ còn đọc ram cả đời nhưng mình cầm nó đại dụ đây sao mà đây tôi phẩm phơi năm cả đời vay cả đời buôn cả đời đọc cả đời tôi cả đời áo tại con ai có thể tha mình bột thang sa nang cái cha mới có tha từ hỏi này ao sớm là ôp chia cha nó có tha từ thiết bán từ rồi tại đập về bờ sập ngay tam tham ma bị đất mỡ dập tăng pi khang mà chôn cá con mình tối tối thì mà thọp nơi bọt thì mà riệp thọp nơi bọt vì sợ từ mẹ nơi nóng thọp chui bằng riêng lốp xa mà nề thọp bằng riêng a so lốp hai chia chất ha sọc ong mặt nặng hai xa mà nề tối tối nè hai dụ bài chia đọp đập bay đập buôn đập bay đập buôn đập pram riêng hạ thị bay thị buôn thị bay thị buôn toàn che so đập về lộ màu bọt xanh xanh màu vì cái bông thông cái bông chàm từ bầu trên kế cái bông thông tìm riệp bắt tập bò mà ôi tìm miền chay đo miền chay vía ta cái chay miền này vía tại mình đôi cái rí rồi ta nặng cái rí chay nhỉ cái vì nó sang thật quá cái bột cuộc sam này chơi chất bay rồi ong nó đang bị khổ không nó về tham à xua lô bị đường tay ta nặng cốm nữa bị nứt lô khay lô bộ bùng là xua lô bị đường tay ta nặng cốm mày lô xấu nữa bột thèm mà năng cái chàm bị sao thằng sao tôi tập người liên lô xa tham mày ấy ao xả lô đỏ tiền năng dây bị rừng tôi bùa cao nhưng khi lúc tôi đang chậm bùa hỏi đã nòm một tẹt bạt thì mượt lúc tôi trên kề đặt bạt mùi tới đào một cái khẩu thông tôi nhôm chia thà na đặt lùi đặt cả luôn đấy anh nó kia đâu tôi lâu xí đi và tệ đường đúng không nơi thay của tôi bố đây người thả lúc chả chả nó lâu xí bàn chứ thải lô nhưng mà lô khăn thôi mà chạp xa mà đây tôi mùi ông na đừng xa đi mà cao sọ cái ấy bẹt bạt bẹt chụp ai kia đã bận mục rồi hay sao mà nấy bữa sau nó tạm vì nấy bữa sau lúc đã bận mấy lúc tới nó cào vô bữa sau giờ tôi pê tạm vì nấy mình ai lúc đã bận phong ai nơi tập bọt đi hay ôp chiên trên trăm lô được câu chẳng mình ai lúc đã bận này tại nó chập sao mà nấy nó đã bị mục đã tê ta nhôm quật khơi mấy quật châu trận nó khăn anh bị khơi nó mình được chặt lại nó sập thế nè chọn ọt đi khơi mấy bẹ chụp bò trong phong bị châu trận là má có châu trận này ai được khơi câu nền chẳng khơi lúc bẹ chụp bò được lo mơ mình đằng tôi chỉ ta đạ bà đại tới ta đạ ở việt đào ấy mày ta đạ lục tội nè lục tội bạn tối đạ tới việt hìa ta hìa tới từ lục bạc thồng kia đâu xây tản chó nó sọc mai giống có miền này chập tam anh ấy tôi nâng buông mà chứ giờ mà đại sốt thua khá tử ở riêng tê sna khá tử thế bữa lục buông làng hơi ấy lục tê sna chân cất tha à làng hơi buông nóng với ấy thế phần ở riêng tê sna tôi phần nóng tôi bị vô na cá thì vô thấy à lâu thọ thà cho bồn lục vô cho lục thà trai lục vô đây mày nghe đòi phần này dường mưa tới không lục hiệp thà đòi chờ nó cứ chờ đợi rau cá tệ tiền chiên tệ tiền nè đã tệ đã mâu đã bận ba tìm một đầu lui chẳng nhổ lọc cây tại ắt cua tới nhổ mặt trời ấy mà mình chọn giấy rừng nó cây lô thà ba cái cài cái bên bờ mình giấy nhôm mình dối có che xuống cứ xa mà đây nó ai buồn lại mình đi xa mà đây đi xa chết sâu à lỡ bơ sa mà nấy đang chạy sâu pan ôp chia này lục ta chôn cá tới mình đang ấy thì cái chạy tới run tới làng ôp chia làng mì cồn làng nụ cồn đang tài khát thì chạy tới trôn tre cái chạy run lục ta lỡ còn lỡ nó chạm chưa cái na tới run cái chạy run tới ban si ban chọc những chạy tới chụp bò nó thưa ôp chia thì tới chạy tới sâu tới tập pi chứ nà cái dây bàn thì khởi cái giờ lùi xây cái giờ lùi nữa à nâng cô ai thà sọt trời thì mình chỉ sọt bán này nhóm bà mà riêng sọt cá thế nè sọt trời thì bột thang sơn năng cha mít mình riêng pizza bà lấy nó sọt trời thì cái xua sụt thở là mấy pizza nó thân đất là mấy từ cà rụ lèng mấy là hụ giang mấy óp chảy sầu chả thà bột thang sơn năng cha mít thò mèng giống ở bàn tiệt chuồn cá thôi bột thùng mày nà sạ rồi nung mày nà chả thà bắt nà bắt lấy nọ bàn tề cũng buông kềm cả tề mình xong thì ôp chia đi nâng dây rương xa mà nê ấy khlây dây đập dây dùm bàn dùl chẳng khlây
chấm nai dây rừng bị khâu, xem ra bị khâu với nè, cứ niệm miên này dụ chắp pi mà phơi làng, rập tăng pi mà phơi sao mình, lâu mò mà ngày, ai ta cướp mà phơi, rập tăng pi buôn mai phong, rập khai tăng pi buôn mà đài nó, bột cho mồi nào lấy được mà phơi mềm, ai ta ban mà phơi bị khâu nó tự búa và co đại ông pram, tìm mối cái hai thà bột cùn. Tại tôi được bộ cố mê thà nẹ nâng, mình thua thua ở nông rây dự cầm. Ất thua xâm lạp miệt đá, Ất thua xâm lạp bầy đá, Ất thua xâm lạp bè hòn, Ất thua thơ lô hợp tập bạc, thơ bạc thơ bộ phút nâng ai miên chiêm chánh, ai miên chiêm chiêm bộ phấu, biết biết bộ phút. Mình thua bài xong. Thôi trời viết ai tiết. Trời mình mến chiếc tươi. Áp hẹp bộ cổ. Mình mẹn chỉ khởi tươi đi. Mình mẹn chỉ sát đê chán đi. Cứ chìm một nút mẹn khởi tươi. Khởi tươi có bột bán đi nhóm khởi tươi. Khởi tươi nó bị miền pram phập hết đấy nó. Anh dây tôi bị bạc sát đạp tươi ở đường khởi tươi. Thì mỗi cái hai tháng. A sát tạc bán ở cả. A sát tạc bán ở cả nó cứ khởi tươi đầy miền rê kẹt krak krai. Bộ khởi tươi phập hết nó. Bên đầy ca rê kẹt đầm rênh mà đông to tạc bán. Tập cam nó sao chọp. Bán chọp rương chọp rài. Cái ta sát tạc bán ở cả. Tới bộ phết rìa kẹo kẹo mà nói bùa đi. Nè bóng giả kẹo bàn ở kẹo thì tới bị cầm nào ọt miên phết chì bọc chòm. Cảm ơn chòm rồi. Mùi tươi ưu sôi dạ bàn ở kẹo. Tới đại trân đại trần này ít xa chân niên đi. Cát cái đầy rô riêng. Tòa tại bàn khơi chôn đợt tây nâng kê xếp ca mà. Tòa tại bàn khơi rục hiệp dòng dòng bàn sẵn ngọp ngọp. Tòa tại bàn thử khơi dòng dòng. Tòa tại bàn thử bộ phận dòng bàn sẵn ngọp. Mùi tiết ao bạc cầm mi kẹo bàn ở kẹo. Cứ tới đây về trợ bán cái phết, bộ này cái phết. Cứ thà chìa mà nó bỏ lại vì muốn bán cái phết, cặp ấy chẳng nè. Tới bà mang phết nữa, dây khlay mô. À khá là ai bùa bàn tay dây khlay mô thả bùa cả. Tới cổng bán này. Sạ đề chan cổng bán này, thưa nó đây cắm cổng bán. Chìa mà nó bỏ thông bà đà. Miên là dụ, bị mập thầy láng. À nâng tớp mân bị bạc, nâng dây bà rừng bộ cùl. Tì bì dây bà rừng bộ đầy sạch. Bộ cố bỏ đi sát. Bỏ đi sát mình đây thắm mạch. Bê đem bộ bùa bị khẩu. Nó trơn miên bị khẩu của màn chia pram rụng. Bị khẩu đôi khí nế nè. Bồn ong cùi đó. Cứ miên bị khẩu chẳng nôn bồn rụng nhưng. Mình pram này. Bồn. Ai ta chạp bị bồn là pram của bạn. Pram mùi của bạn. Đọc của bạn. Phải bạn mà rơi của bạn. Miên bị khẩu xóng bồn rụng. Nơi khả nóng xây ma mùi khí nế. Nơi khả nóng đàn cập nọt. Từ tam ca cập nọt bỏ xóng. Cứ thay dương cầm nọt thắp về thư ấy mỗi trời trôn nóng tí nữa. Cúi cái bài khá nìa. Màn anh cúi khá nìa bà nì. Màn anh mùi nơi nè mùi nơi nọ. Chọn màu các bạn nè trời tờ nơ cái bài khá nìa. Như thuật áp. Lột buồn óng nó mong cúi bọt nè nó. Rừng pram óng của mùi óng mong cúi bọt nè nó chuộp khá nìa. Trời tờn chân. Màn nơi chẳng ngay bị thiệt bàn tiền. Đó bê tị bấy nó tệ tâu rừng say mà. Mình đây tha bê đầy bố bị khổ mà đo vì thà vọt nó miền về hè mùa lâu dừng cầm nọt đã đông thâm mò cầm nọt thàn đấy chỉ khẹt đài thầm rạp thôi cạnh sền sền trời thà châu nông tí nó cùi các bài kia mà bị khẩu song pram mấy nhóm này mà đi chọn chọn lo mày pram ống bị khẩu song đẹp bù đào pe pram ống này nhóm đào pe say ma nó cứ đài cầm nọt đang cầm nót đôi tham bàn dây chứ mình ai thuê nông tin xây mà này to tạt thua bàn son là mọt thôi coi nông tin nông chụp nếp của bố tự bàn nông chị ông thì tị bảy này nhóm đọc p tị bốn tẹo tơ rừng nhặt mình này thành tị phá mà nô sai của nà nhặt năng nô sai của nà tham dây hàng khay cứ tha vui miên bật lấy thầm rạp sâu bảo kê to tại giờ nông sâu từ tam bật lấy đại và sam bốn cầm nót màu và sân bật sâu khọt bàn trời sâu chỉ bị sao bật lấy được một chỉ cao bạc cả đôi dương lại son tạ cả tha chứ là muốn thừa cách ấy muối nữa để cái bao sầm phốt ấy muối nó cái lại son tạ cả tha nó miền phía xa thầm lặng mình chẹt vào kênh chồng đôi khi nè làm bay lại chỉ bị khâu ba nó to tầm sâu từ tam chục ba tam vì này bận lụt trời miền ong prám khá là ba này chẹt tàu rừng bồ câu đường muối chẹt tàu rừng xây bồ đề sạp này muối chẹt tàu rừng xây ma này muối chẹt tàu rừng nhặt anu sai của nhà muối prám hãy bùa bà này. Nó bị khâu. À lấy cái tham ăn dây bưởi rừng ca và lòm bùa bình. Dây bưởi rừng ca và lòm bùa.
để kê thọ bị chọc cả sai rò đong này thì tính đang chọc cả sai là chắp bàn lô và lòm bùa cào sọ vẽ chỉ bờ được tình bàn nghề nghề nó miền sòng để ca miền bùi nào có gặp chế đã bận ba để được chắp bàn này tới trụ nằm hỏi đã bận đấy chứ ạ sầm rap ca lùi ca và lòm bùa nước nơi non phía xa bỏ bờ lô hai thá thầy ạ thầy giờ sầm vả thầy giờ sầm vả nước prai thá ca lùi phê nước lùi sầm vả lùi à lôi phết nó bên đây tham bệnh không bên đây than nẹn na mùi chia cả hoa đây bà lom sợ cao khôn ấy khôn ấy chỉ bò ta nó bong vót được tình mẫu nhậu mẫu krong krong chết krong nó háo châu từ vót đang bấy bên chào bị khẩu xa mà này ao kế nước ban vô tha anh chỉ nẹn bù chắc là chúng tăng chặt hạ anh kẹo chỉ bò nó từ bà lom luôn ao kế vô tha ta châu từ bót cái đằng thằng anh lô đài hay ta đằng thằng pin lô chặt ram đầu xí nữa còn ở từ bông đấy khi vô là luôn anh lô sẵn bờ mền lô mấy từ đầu xí bàn dân nẹt nam mũi đại bên cầm đất bay nữa cao sọ hói pịa chỉ po đa pịa chỉ po hói tăng chặt tha pịa chỉ po đây tăng chặt tha anh bật lòm anh đừng ao khi vô chặt lòm đặt luôn ấy nó chỉ nẹt bộ đài nẹt đi cái hai tha lối phết nhung lối phết lối phết chi nẹt bộ hai bộ cô đầy lôi phê chiên ở bố này nè. Mình ách bố bàn tê to từ. Ô thọ thọ đăng hơi ngay cao cả đau cả hai đôi chú bố chánh. Sao bà ngày nào mua chọn bố mến. Cảm chết vì quê khơi chỉ vốn chỉ tục. Vì môn anh thơ tục tục chứ đơn là anh chọn bố ở đại bố thì. Đạch khát mong. Cứ thả phê mà nói bố thì mình ăn ở nhà thì anh nơi chỉ có hoa chọc. Rồi anh làm thông về. Hiện bà lòng phê bà phải chia. Anh đã thả cốt để ăn ở nhà nên anh hiền lúa chứ. Làm thông về. Và năng này anh hiền lúa to tên rứa ấy anh hiền thứ. Ất màn mong nhung, nẹ bà lòm bố nít ách ụ bàn thế thì. Dây thầm mây, dây xa thầm mây, nẹ nà mũi đầy mình cầm đất hạ anh nâng ao bị khẩu xa mà nê nâng nông vọt rư nà mũi cái đó để chụp anh. Ở kế vô thầm anh chi nẹ bố đáy. Nói bẹ chụp bố thầm. Dây xua xa bẹ chụp bố thầm. Nà nâng hai thầm lùi phết. Rư thầm xa mà nê bố rụi thầm, đọc bị đạch sờ lắm. Khuôn ấy nó bị đạch sờ rồi thầm hỏi, sắc rồi thầm hỏi. Chẳng dây là sắc rồi ấy, đọc bị nực khớ bẹ chụp bố mình. Bẹt chỉ bỏ đây cầm đất thay anh bật lòm thế sao? Ok, giờ làm anh nữa bố to rồi. Nè nè bố hay nè nè trời bà ra chắc em sắc ấy. Nè để xem mệt thôn xem ấy trời bà ra chắc đây kia chắc má nó nữa. Hai nơi tập bật lòm bố to tờ đúng không? Anh mình ấy tê anh ấy tê bẹt chỉ bỏ đây kia giờ làm thay anh nè bố nó. Hà nô cái hai than lối phết. Nè bẹt nắng mình anh bố ban to tờ thì ta bên đây bọc đấy. Nè để trời bà ra chắc chỉ có hồ cháu ấy. Ta trời bà ra chắc bật lòm lùi vọt ấy chẳng tư. Đây tới uất còn là thoa. Tầm lạp mà nụ. Rồi thà miền rừng mùi sầy á nữa. Nẹ nâng chặt tốt thà chìa cầu hói. Phật sân bà thật lọc. Đăng thật luôn ai chìa cầu hói. Nơi bà lòm bố to tớ. Nẹ nâng bởi ta về này bà bà cứ mình ỏi bố đạch khát mà. Mình mềm chìa nợ bố tế. Cho ngày cao chọn bố thế còn bà này. Ở miền bố thật mấy gì. Nẹ để trả bà ra chật nâng. Cô mình ỏi bố thật mấy. Nẹ để bà lòm bố xa mấy đúng không. Có miền tô tôi thì chậm buồn miền nẹt còm trầu miền sòng mà pinha cái đói càng đầy càng trường cái cứ buồn bạn ta bên này cứ đầy hạt nẹt nâng lấy bạn buồn hai nẹt phải lom phết được mà giấy nặng sa mà đê na để phe chữ pô tới đa bận bạc luôn ai phải lom bị khổ sa mà đê nâng nẹt nâng cái hạt lụi phết à lụi phết à nâng cứ mình ai buồn bạn đấy to từ tôi chỉ miền chất trọng buồn cả đời nhóm trời chậm dần môi tiếc cái hạt than lôi sằng vạt à lôi sằng vá nó bên đây thả mấy lôi phết nữa lôi sằng vá nó cứ dây cứ đường xa mà nay sạch sạch xa mà nay rồi nhau bộ xa mà nay thôi còn tay lô nó chọn bàn liền cả rạ phê hay luôn ai việc cha con tới bột cha đây nó à dụ lừa mà phê ấy tranh bị vót bọc luôn tới vót xem xem tới bà lom luôn thưa bị khâu đài bộ thò mà đá càng cùi chắn càng cùi là tua liền cả rạ bỏ bị khâu xa mà nay vì miền đập nà buồn muốn cái ao cùi lứa nè buồn cái ao cùi bị tuột đập về những tỷ dụ cái bậc kiền ấy vì tơ tàn lộng nạp á chuồn cái nè nơi lơ bàn tràn chiêng cái dạng màu của cái chọn bộ chia tràn chiêng cái dạng màu vì tơ tàn lộng nạp đang sụp bầy nó bọt son cái đôi khi này ta cả nà cái trái cái ao nè buồn muốn giờ muốn này cô thọ thật sao mà đây nà muối nước lục chọn bàn phê đập về lục chọn bàn phê lục tranh bị vọt lục tơ bật lòm cái thà cả nà bị khâu đài tập cái nhở tập vào xa cái thà cả nà bị khâu cái đài cả na bị khâu đai cái suốt bảo ai bị khâu đai bị khâu màn và xa bảy buồn ấy chẳng mong rồi thà pd từng cùi mùi kế từng cùi chùa mùi kế từng châu và đá kế từng cái thay cùng cái trade o cái bậc kiền ấy cái trade o
vậy tức là đào tua chỉ bị khâu sao mà này tức là đào tua chỉ bị khâu từng quỳ cái lơ kê đào bận cái châu chua mới kê từ tua dâu sa ca đã có lơ kê tập xa kê về kê phai cùng cái tray o tiết nè đang chua than lối hết châu từ thơ song ở chua chua than lối sằng vàng châu từ phơi cái ca bị khâu song cho mùi kê đá nó lối sằng vàng nè đấy còn lại bộ bàn to từ ở bộ thì pi đang nhau thì mùi lối hết và lòm bộ thì pi bộ rồi hai bàn tay và lõm phía chỉ bị khâu mình ở bộ to từ địch hạn qua tay nhung cô ở đây xong này chúng ta xa mà đây để về miền cam bị thị bồn nam bùi mùi những tờ tự bận bá là cam bị thị rọ bạt rồi rồi óng nè nhung này khơi nhá kê rọ bạt mà rồi óng vì rồi óng chúng ta men bị khâu đây lục chọn bàn phải lột cật sờ bờ lục lục tôi chưa từng lơ kia đăng thả anh đang cất đa tam chùa cất đa tam đập này bị khâu xóm về để kê bị kê bàn tạch bàn chơi đang chơi đá thì bình trận là nẹp bùi dù giống nữa để về ai từng lơ kia bận lòm dấu à nó một tháng lùi chẳng vả rồi thả nẹp khác chọn bàn lối to bên bẹt chỉ bảo đa bàn bá hà lối phèn, càng pì giang đi mình ai bộ bàn tay to từ, màu bị nhôm xua đứng nước bàn là tham còn dậy từ càng bơ đường đẹp tàu anh nhôm, và là nhôm bàn vô khác, đường xa mà đây tôi pì của buồng cả đài, nè, Upachia cha mình qua cho bà vì đây bỏ sóng của buồng bàn đài, từ bà para chắc hai bà lon bô tiết của bàn đài, nè thưa đường pì giang mới nè của buồng bàn đài, ọt bà này. Nâng ở nhô bàn vô rừng nâng còn ai mà xua thả đi cồn mong nó khuyết đếch mùi srei hỏi à lấy bố thế đó mạch tử ọt bá này ạch bố bị khâu bàn thế đi mà ạch bố chỉ bị khâu thế tại vì nấy ạch bố chỉ xa mà đây bàn à tròn dừng hả từ tuôn dông bán này mà nó dâng ạch bố xa mà đây mà. Vì từ tuôn dông bán mà là phá của tuôn dông bán này và tại tại tạm vì nấy bố bàn tại bơ nẹ nâng á nơi cho mùi srei ưng ấy phá ra chắc rồi hết bà lom luôn và lòm khuôn thay chính là bố to tên kê đai bạp kê bạp ai nữa tiết là nâng lấy bố bàn vào rồi đặt khát mà chí vứt nâng dây bởi đường cả bố rộ bò bị khâu nâng xa mà nê hồi nâng ca lùi phết lùi sẵn vàng hồi nhôm bàn vô là nó chạy tàu rưu bên này nó mang dây xâm rai nhôm bàn đang khá sẽ đọc nhôm vô tàu bơ nhận mọi chơi tàu xua bây giờ mấy tàu bố bàn mấy tàu to tên lộn chỉ lộn tiết ọt à rương than nơi phết đại lục chân nam mấy tháng mà chia nhóm à tôi giang nam còn lượng nợ phết đây phết miền giải tây nhóm phết cái gì bao ao thằng nợ pẹt gì bao cái thằng nợ phết ót mấy đây nhóm phết ở miền ban chỉ cai thì phết không có mà tranh bão lục thằng nhóm anh từng dây lục ấy tôi chỉ lục tây para chắc ra đổ rạp na lục hoàn toàn chào gì bao tên lục nợ phết tiền ót đấy phết ban cái đấy phết cứ bài đặt cương thầm con nhóm phết men con nó thò bò bị khâu thì phết men sao bò bị khâu thì phết men vì này bò bị khâu thì phết nó men chỉ cơ sở quạt bảo bị khâu thế, phết nâng prai thá chỉ vào, nẹt na nơi bẹ chỉ vào là nâng miền phết, vậy thôi tám giống, ăn men ăn phết ăn ấy thế ăn miền phết ấy thế, nhiều lúc là còn mình vô cả tháng lộn nâng miền phết đai thả lộn cá thế ở đây phết nó mới bị giỏi thì phết không, phết cứ bẹ chỉ vào đó làm toàn đó chỉ vào hai tuần miền phết, nâng miền cơ sở quạt thấy nẹt này thọ buộc vậy, nâng miền po nâng lao nâng miền rôm, và là phết nâng vô chỉ cài ở bàn đi. Mày thả nẹ bố chị đo mà phết. Cả hoa chị hay nè phết nhôm ai đang chị hay nè phết đấy lố cái bày trâu bà ra chắc đâu nhôm. Ai từ lố nó miên chỉ bố đo mà phết. Nhôm sẽ đảm mới đấy ừ chẳng mến mới. Tôi chỉ lố trâu bà ra chắc bà na cái đó lố miên xây miên ấy ở đây. Lố từ lối lối buồn cái đó lố từ út con nó thoi nà thay bàn chiên bàn ấy nà khó khá nà ổ ăn cho nà cái đó. Bàn tay lố nó miên chỉ bố nơi tao đo mà đã đo mến giống ấy. Đo mến đo mến xây phết miên bây giỏi nhôm công từ chưa bị lố miền tây tam biên đấy nó phết ở miền ban chỉ cài thì phết nó người cường sùng quan tròn bẹ chỉ bó đó nè miền bây giờ chấm ran phơi nhôm mà tham ăn dây đã bàn năng tê tu nhôm quật chặt xuống tham ăn lại đây bàn nhôm quật xuống bế cô dây từ tam lại từ làm nhôm nhẹ trôi mới nhôm anh xạ xuống bàn chạy tàu rồi nữa.